Sjedim i posmatram sve tuge svijeta i sva tlačenja i sram. Čujem tihe potisnute jecaje mladih ljudi što zbog sebe pate, što kaju se zbog počinjenog dijela. Vidim majku koju zlostavljaju djeca, koja umire, zapostavljena, ispijena, očajna. Vidim ženu koju zlostavlja muž, gledam opasnog zavodnika mladih žena. Primjećujem bol i ljubomore i neuzvraćene ljubav koje pokušavaju da sakriju. Te prizore na zemlji vidim. Vidim ishode borbi, gladi, tiranije. Vidim mučenike i zatvorenike. Opažam glad na moru. Opažam mornare koji bacaju kocku ko će biti ubijen da bi se spasili životi ostalih. Opažam kako osioni ljudi omalovažavaju i ponižavaju radnike, siromahe, crnce i druge. Sve ovo, sve zlo i beskrajnu patnju posmatram dok sjedim, vidim, čujem i šutim.